Na sidroe teungoh taneuk peurunoe idéh teungoh tok ié lam seupôt jih. Teungoh-teungoh tok ié blé bayang Honda jih. Kayoh! Hantu! Cok luweue jih misôk ulèe ru keulor. Mujiplueng ateueh balèe, "Oh, Teungku Timu, Spider-Man!" Ha? Peujeuet kah lu dalam kasô bak ulèe nyan? Hantu, ya. Maka lawan kah, kah Ultraman kah? Ha? Oh, nyoe suet lom. Hai teungoh yo peugah haba nyang gura yo tu. Teungoh yo dumpeue tasuk nyan. Meunyoe na sila-sila bak ulèe tasuk. Rupanya bayang Honda gob blé jipo keudéh geupike lé aneuk miet tueng tu, ié bayang hantu. Nya ku? Nya, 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 ka tuan tu. Nya, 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 nya. Neumat ju, neumat laju. Ka, meudeungoe lom. Ka. Nyan ban hék tapeutimang aneuk. Maka uroe nyoe lé beutaboh yum teungku-teungku aléh ba ta sa, karena teungku nyan paleng beurharga. Meunyoe kon gobnyan peurunoe aléh ba ta sa, geutanyoe hana meu'oh uroe nyoe. Meunyoe i rumoh tapeurunoe, ci ngon aneuk, ci kheun, aléh ateueh baréh u. Jiulang lé aneuk, ci ulang kah? Atéh ateueh baréh u, ci ulang, I love you. Nyan meunyoe i rumoh, meunyoe inoe han. Maka lôn ulang sigoe teuk, dakwah Yahudi hana idong lé lôn dakwah malam nyoe. Tapi paleng parah, neu lôn boi sa lôn peugah nyoe, yaitu rot televisi. Nyang keudua, dakwah Yahudi rot segi media. Beuleuheun. Ban-ban nyoe teungku-teungku ka na media. Na troh gampông nyoe, ci simak adik. Ho neuh. Ha? Ho neuh ibu-ibu nyang calon-calon ibu hamil. Ho lakoe-lakoe nyang ka lheueh keuneuk-keuneuk melahirkan karab-karab teungoh-teungoh meungandong. Jinoe peugah yue bloe handset jinoe, ha. Yue peuduek inoe bak pruet, ha, inoe yue peuduek, ha, inoe. Bagi ibu hamil inoe yue peuduek lam pruet inoe. Peue tujuan handset nyan? Ipeugah nyak bayi tumbuh optimal, ipeugah. Nyak bayi até teungoh ideungoe handset nyan meugeleng-geleng keupala, meugeleng-geleng keupala bayi. Nyan ban ipeugah jinoe. Ipeugah meunyoe ibu hamil, geubloe handset nyan, geupeuduek bak pruet, óh lheueh nyan bayi nyoe ipeugah tumbuh optimal, bayi carông ipeugah. Nyan eu, ipeuduek handset, ka jeuet lah meunyoe teungoh beuet ka nyoe. Tapi meunyoe mai teungeut lewat lagu bangai lagèe nyoe paki meusu. Bham geupeudeh handset nyan, geuculok bak pruet geuboh inoe. Ada setan. Ada setan. Di aneuk miet lam pruet, ha? Ada setan di hatimu. Setan beulang, mata keranjang, tukang godain, ih, anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Rayeuk jih singoh abéh aneuk dara gob jak peungeut, kantong kosong ngaku maso. Lahé jih u donya, jak bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Pah teuh ukeue, pah teuh dum. Pane pah, meunyoe lewat lagu-lagu blah di laôt, ya dalam. Bham teungeut imai. Berdul jigol se geuseurahe. Di aneuk miet dipike soe ka meuhé lé nyoe lom. Keulari dol se geuseurihe. Simangat lagu Hindia, hehe sagai ni. Berdul jigol se geuseurahe. Keulari dol se geuseurihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kergai. Kurab baho, ho, ho. Kurab baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Hana peureulèe hai bloe handset nyan, keupeue handset nyan meukurab aneuk-aneuk teuh. Geutanyoe cukup geupeutreun Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada Nabi Muhammad. Toh bukti jih keu rahmat? Sebagaimana Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin," kata Allah, geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmah. Hai mak, hai abu, teukeudi peurumoh teungoh hamil, hana payah jak bloe handset, handset geureuda paak nyan. Tinggai cok Al-Qur'an baca keu nyoe. Meuseu geutanyoe peureulée aneuëk teumeusu beutari, peue surat tabaca beutari aneuëk? Carông lagoe gampông nyoe ma. Meuri tari bandum ureuëng. Man sidroe dua na itam. Bék cit beungéh reuncana lé deungoe dakwah nyoe kawoe rumoh teuh. Mak. Peue aneuëk? Peue aneuëk? Aneuëk jak droeneuh hana dakwah nyoe, mak. Man peue? That gét geupeugah haba Teungku Saipul nyan. Na lagée nan geuteungku peudeueng. Abéh geucang teuh. Man keunong kah-kah cang. Kon mak, droeneuh geupeugah Teungku nyak nyoe, meunyoe peureulée aneuëk teuh beutari, beulagak, beuseuréng baca surat Yusuf watée teungoh meungandong. Sang mak, ah? Meusigoe hantom baca keu lôn, ah? Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam. Idong ka lagée boh gadong lôn. Kon hai neuk hai, watée proses nyan maté lampu. Payah peungeuet aneuëk. Tanyoe mak bék meunan tapeugah meunoe, pandai neuk geubloe kupi espresso layah geuh. Seuréng kujép espresso. Watée singkat SP, sangor presso. Meuhi teukah lagée nyoe keu lagée bubur hi geuh. Maka hebat that Al-Qur'an tu. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu rahmat keupada geutanyoe. Nyang keu nyan rahmat, teungoh geutanyoe kadang tapeugah bunoe, peureulée aneuëk teuh beugarang, aneuëk beulincah, aneuëk bék teungeut, aneuëk bék tinggi-tinggi. Geuyue baca peue surat teungoh hamil? Pane surat Yusuf lom ro. Meunyoe geutanyoe peureulée tari, beuseuréng tabaca surat, meunyoe peureulée beucarông, beugarang aneuëk teuh beulincah, kon surat Yusuf lé. Peugah malam nyoe. Surat Yasin. Bék aneuëk teuh tinggi-tinggi, pat yai dong tahe, teukeudi troh iték, irok-rok lam geureupôh iték, hai teupeu kheun pih, pih, pih. Teupeu-teupeu jih ka lam geureupôh iték, ma neucok lôn. Baca surat Yasin, na deungoe dum. Bék uroe nyoe ureuëng baca Quran até-até ka susah, sabab geudeungoe bak-bak lagu, obat tenang jiwa, goyang dumang. Yang dinyanyikan oleh artis ibu kota Jakarta, Cita Citata, kon. Obat tenang jiwa, baca Nyoe puasa karab, beujak nyan 30 juh nan deungoe. Bék lam puasa nyang le cit jus, jus saboh teuk, jus pukat, jus timun, jus tewan. Ah, jus wortel lom. Al-Quran meusijuh hana ijak. Bereh. Tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Karab rhek jagrong. Nyang ban panah peugah haba pura-pura jieb ie. Nyoe rhek jagrong ka beureutoh nyoe lagée nuklir dong. Hai surat ureuëng ka. Nyan ban uroe nyoe dum teungku-teungku sekalian. Al-Quran uroe nyoe lé ureuëng geuteupeue bahwa Al-Quran nyoe hantu. Jak u keudè jak bloe Al-Quran, peuduek di bara pintoe bék tamong hantu. Óh lheueh geujak u keudè awai tamong hantu dalam. Óh lheueh geupeuduek meuhana di geucok-cok, meumawot hantu lam rumoh gobnyan. Tacok Al-Quran tabaca, nan deungoe dum. Meutuwah. Maka deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi uroe nyoe geutanyoe beuseuring taingat bahwa nyang geupeutreun lé Allah keupada Nabi Muhammad itu adalah Al-Quran. Bék uroe nyoe cukup le ureuëng HP, nan deungoe HP. Maka nyang keudua, nyang paleng bahaya uroe nyoe, yaitu media nyang cukup bahaya. Lawét nyoe, aneuk lôn mandum beuleuheun, bék meu'en-meu'en nyang jinoe teungoh peugah. Peue jinoe teubiet jinoe? Ah, Facebook, tri Facebook. Tri Facebook. Ha, Facebook nyan upeugah bacut, peureuseh lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi sithon sigoe jak bak dinding nyan uroe nyoe. Ubé nyang na uneuk-uneuk isampaikan uroe nyoe bak dinding nyan keu nyoe. Keu nyoe meunan uroe nyoe. Hai kon han jeuet lôn peugah, ilôn na cit Facebook. Cuman geutanyoe barô hebat meurupakan ureuëng nyang carông gunakan media Yahudi. Ho neumandum, ya hai. Uroe nyoe dinding nyan cukup saban lagée dinding nyang na i nanggroe Yerusalem. Han neupatéh, neutupat Yerusalem, Palestin. Até awak Yahudi na masalah, keunan ijak ijak hadu bak dinding ratapan nyan, "Aku tak suci lagi. Aku sudah gasien," keunan adu. Uroe nyoe, dinding FB nyan cukup saban lagée dinding nyang na idéh Yerusalem. Han neupatéh mak, cit niak leubub aneuk na neupatéh siat teuk meusihan irah pingan. Pam neuleubub, keunan jiadu bak FB, "Sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie." Dia gambangai oke lé yub. Nyang cukup sayang lôn uroe nyoe lôn kalon bak media dong teupeu. Teupeu uroe nyoe, aneuk dara habéh lieh lidah uroe nyoe, ha. Gaya lieh lidah gaya cicak, ha. Cicak ilieh lidah untuk idrop mangsa. Aneuk dara tanyoe uroe nyoe ilieh lidah nyan teugoda agam. Kon mangat that-that nyang inan bak Facebook nyan tateumeung linto. Yo, teusiat ileubub lé linto nyan. Até tateugor uroe nyoe bak Facebook, "Hai, bék kaseubar aurat. Hai, ikah desya keuh." Ikheun lewat nyoe itiru teuk. Gét kamoe ikheun dum peudakwah. Meutakheun hai neuk, bék kaploh jilbab nyan aurat untuk tersebar dosa jariah. Ikheun lé jih. Iri, bilang bos. Hahaha, ikheun. Han panah uroe nyoe. Han panah uroe nyoe. Uroe nyoe cukup sayang bak media teukeudi ureuëng uroe nyoe na meupok bak jalan. Hana lom bantu ureuëng. Iti poto teungoh kadang igob meuruwah ulée-ulée, meuruwah utak-utak uroe nyoe, tapi ipoto lé aneuk tanyoe uroe nyoe. Pram jipoto, jiunggah bak FB, igob maté, ijih oke beugöt. Na lam gampông nyoe uroe nyoe. Igob maté, ijih oke beugöt. Pakon han tapeuduek ikon-ikon keusedihan, tapi uroe nyoe lôn kalon dum ureuëng nyang teungoh bak media ka habéh laloe dum. Nyang agam-agam uroe nyoe nyang hana buet lé laloe bak keudè, ka cok HP tuléh status, "Kutanam sayang kau sakiti, kutanam cinta kau khianati, kutanam rindu tak kau hargai, akhirnya kutanam bom bersamanya mati." Ituléh iyup ikomen, "Apa meunyoe cirét bék bak FB niak toh lam WC neujak?" Ibalah lé ureuëng iyup, "Pat kah tinggai? Beuho that kheun keu lôn. Ilôn inoe di Ulim, meunyoe beuho kah kajak, meujak dan meurumpok kamoe lé kana boh iték bak ulée." Nyan contoh uroe nyoe bak F. Meunan cit lôn peuingat uroe nyoe bacut teuk nyang ureuëng-ureuëng na HP, nyang deungoe mak dum. Bék beuho that seulingkuh uroe nyoe. Nyoe ci deungoe, meunyoe kupeugah nyoe, jinoe na ureuëng beudôh neutunyok, nyan adalah biek Yahudi. Na pakat tunyok? Nyoe keureulée peugah uroe nyoe cukôp le reuloh ureuëng, cukôp le cre ureuëng gara-gara media uroe nyoe. Ci liak duek mandum. Tapi hana nyang beudôh. Na pakat tunyok nyang beudôh nyan, teungoh goda lé Iblih. Na pakat tunyok? Uroe nyoe mak, abu bék marang kaho bak media. Uroe nyoe teukeudi meuturi bak media ka keuneuk jak lé. Meuseu na linto ka leupah u blang meuseu. Gobnyan sering meu'en TikTok, tari, meungon likot icek. Hai dek peumaneh, lagak that sonan kah? Oh kon peumaneh nalông, nalông si Hendon. Alah Hendon kutari kah, barô rayu ka leumoh. Pat tinggai neubang, ilông i Gurugok, ikah pat, ilông pat di Ulim, ka meurumpok ladôm meuseu. Nyan lheueh meurumpok ladôm ka pakat meurumpok, bahaya! Teungoh linto geujak u blang, di gobnyan uroe nyoe kadang ka geuseumeh, keunoe neujak bagah laju. Na meunan, keunoe neujak bagah laju, lakoe lôn ka ijak u blang. Ka keuh jak meu'en dua geuh, meugeujak meu'en di keudéh binéh pasi, nyan jinoe. Bak troh keudéh binéh pasi, kok bahaya jinoe. Nyan hai, meuieu teuh lé lakoe geuh, lé ngon lakoe geuh. Ka paloe. Zainab lagoe empat nyan. Icok tapé teungoh mat jaroe ngon agam laén. Pram ipoto jinoe. Ikirém teukeudéh. Hoi kirém keu lakoe geuh. Di lakoe geupah geuwoe blang. Bak geuwoe blang teungoh geuduek-duek barô geupiôh hék. Geubuka teusetting. Ah! Ah! Meunyoe lakoe hantom keunong sangai espresso, ah, pam rubah laju. Meunyoe lakoe nyang hebat bacut, ah! Geukubah ju HP lé gobnyan. Nyan geukubah. Geuduek ju geupreh woe peurumoh. Meuiwoe teuh Zainab. Eh, peue jeuet meunan na? Haba woe? Oh, lôn woe i pasi. Eh, ka neuwoe goe i pasai. Pajan goe pasai lôn? Ilôn ka u blang kujak nyoe. Oh, salah peugah. Ani, ka lheueh kateugon bu keu ayah kah, Ani? Hana kujak bu lôn. Teungoh hana deuk aku. Pat kawoe? Oh, ilôn nyoe teungoh jak ikot arisan. Pat arisan? Pat arisan? Bak rumoh Syarifah arisan. Mai Syarifah bunoe keudeh ku ngon lakoe nyang meu'en. Oh, kon Syarifah nyan. Syarifah dah cit. Peue Syarifah langét lom. Kon Syarifah nyang ngon aneuk juda kasoe meukat ranup. Meunan? Nyo. Oh, keunoe lé. Keunoe lé. Bèk kajak keunoe, maksud ceritanya bèk kajak keunoe. Anyoe barô nyang neupeugah jilbab neubeudôh keunoe kon meunan. Ka. Keunoe lé. Peue, Bang? Keunoe lé. Jadi, pat arisan, ci peugah beujujur aju. Kan ilôn bunoe kon bang kan, watèe kujak bak arisan ka hana deh bang nu. Biasa ureueng inong ka salah ka lheueh peugah haba. Jadi ka jak. Jadi pandai meukat samai bang kan? Alèh nyan kucok pulo samai bang. Alèh nyan kan kucawa-cawa samai. Peue jeuet kah cawa teuma samai? Kau meukat cawa? Kan jadi lôn ibi cawa bang nu. Samai lôn ngon keu nyan. Nyoe, nyoe samai kah, ayong? Ah, ah, ah. Pèh, dia duek peurumoh keuh. Nyan teuka meunan jeuet keu buet lom. Jeuet keu buet geutanyoe. Jeuet keu buet. Ka beudôh di cupo nyang ka salah. Teuma neupeumeu'ah lôn gaki kilaf ba. Kilaf ma keuh. Ubena raya talak keu peurasa lé kèe tan yum kèe baju baga. Biasa ureueng agam watèe ka beungèh nyan hana lé ureueng agam, plueng dalam rumoh keudéh, wah, cok aju bungkôh bajèe-bajèe peurumoh, sing geucruk, pèh bak ulèe. Troh keunan nijih beurati ka kheun. Jinoe, mulai jinoe bèk tolè rumoh nyoe, minah kah. Aneuk Biani bagi bang Biani. Ti Biani bak lôn. Nyan watèe ka meunan, nyan ka stress laju. Teugohlom maka beuleuheun. Nyan teugeujok tah nyan ka stress. Siapa sangka kan jadi begini. Hu, hu nyoe, hu jih. Siapa duga kita kan berpisah. Ku tak percaya, biarpun kenyataan, yang pastinya ku kan kehilanganmu. Ku, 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 keu wabak ku keudeh nyoe. Ka payah woe cupo nyan aneuk-aneuk dan nyan jeuet keu buet lom. Jeuet keu buet lom. Maka sigohlom teujadi teungku-teungku sekalian, uroe nyoe na hai ureueng na beuet-beuet neujak, bèk sampai uroe nyoe cukôp rayeuk desya meurupakan ureueng-ureueng nyang peuplueng peurumoh gob, ureueng-ureueng nyang peukaru peurumoh gob, nyan hana peue geulakèe meu'ah bak Allah. Meunyoe gohlom geulakèe meu'ah bak lakoe, nyan han amphon desya. Keu nyan meunan teungku. Na selingkuh lam gampông nyoe na? Na selingkuh gampông nyoe? Hana peugah meutuwah. Bék selingkuh-selingkuh. Maka deungon na niat beuet ureuëng droeneuh akan na ilmu, dibentengi oleh ilmu. Yakinkanlah lôn peugah malam nyoe, meunyoe geutanyoe na tajak beuet, hana akan pernah akai nyang iduek bak tanyoe. Ladôm ureuëng bak rumoh peujeuet nyoe teujadi, rumoh nyan ladôm jeuet mayang-mayang. Ladôm ureuëng lam rumoh teungku nyang hana beuet, nyoe rumoh hana beuet. Meuseu teungoh bak dapu gobnyan hana geubeuet meuseu, seulaweuet hantom, meuratéb hantom. Nyan teungoh crôh eungkôt meunan, breh tiek minyeuk meuseu. Teumpat seu ayeh. Tiek ie, yue meuseue gurayée bra meugureng minyeuk. Tumne na canet kia, sapeune bikhaye pam geupéh beulangong. Ijingeuk lé aneuk dara geuh. Soe lé bak dapu that meutangteueng su. Itakat lé jih saboh. Siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si mak nyan. Ideungoe lé adék lom ka paloe dua-dua geumeulagu, teubiet jih aneuk miet ubit meuseu. Dia bukan siluman, dia bukan khayalan, tetapi kenyataan. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Hai lagu aneuk miet. Dia bukan siluman, dia bukan khayalan. Prak buka pintu lé ayah. Hah? Ka meulagu lhèe keunan. Teureran ka balé-balé, dircah di balé-balé. Di kato he mujepia, reho gaya. Geujingeuk lé nèk. Oh neyo, neyo. Jeuet keuluwarga lom nyan. Jeuet kutanyong. Jeuet kutanyong. Nyang beutôi keuluwarga kon keuluwarga meunan. Keuluwarga watèe aneuk hai tajak beuet, nyan beurati geujak jok jak beuet. Watèe aneuk meulagu geudhôt. Na lam rumoh aneuk watèe ka meulagu geudhôt na? Na. Nyang teuleubeh-leubeh mak uroe nyoe aneuk miet beuleuheun nyan. Nyoe ka na game barô, game peue kheun, PUBG teubiet baroesa. Lusa lé pap ku, ukeue lé pap asèe teubiet. Nyang baroesa lôn-lôn rak rubah dan kutreng keudè kupi nyang bak ikheun. Kutimbak aneuk tu, kutimbak, kuduek, tu, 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 jak inong prang. Idra kuduek kupike peue, rupanya teungoh meu'èe limong i. Bak game, bak game peue, bak game prang, PUBG, Free Fire dikheun nyoe. Nyoe Free Fire. Rab rubah langgot gara-gara game nyan droe uroe nyoe. Óh lheueh nyan sugok sayang lôn, ban-ban nyoe kon dusta lôn peugah. Lôn woe bak saboh daerah. Lôn woe lôn kalon meulasah teungoh ureuëng duek dum. That ramé kheun bak ngon lôn. "Hai, Teungku, taseumayang inoe yak, teungoh ramé ureuëng meulasah galak ateueh." Ék lah kamoe ateueh meulasah nyan mak seumayang. Rupanya geuthap paléh ateueh meulasah, kon kupike lôn teungoh meuratéb, rupanya teungoh meu'èe ludo lapan nyoe. Bak troh droe ku ateueh nyan, kadang sipak ludo-ludo nyan. Bak ukalon raya awaknyan ngon droe ka kugati keu pura-pura seumayang aju. Adak meuubeuet jih kubloh-bloh inan. Maka uroe nyoe hai mak kupeuingat, meunyoe dum uroe nyoe ateueh meulasah ka na ludo, bak keudè kupi ka na judi, jangan mimpi generasi droe saboh saat meurupakan generasi nyang akan meudoa keu droeneuh han. Uroe nyoe meurajalela dum judi online, judi kakek scatter. Boh seudeukah lôn peugah mau. Hai. Nyan dara-dara beuleuheun. Nyan teuh keuneuk teubiet bak dayah singoh, teukeudi keuneuk meukawen troh linto. Ijak linto bak gata, haneuk padum ceulamé gata. Ikheun lé mak teuh, "Oh, tujoh manyam, hai Daud." 17 kuék. Nyan tanyong bak 17 nyan peue péng, bèk enteuk ka péng chip. Di seulangké pih hana muphom geupike, péng peue iba lé nyoe, chip seulangké. Oh, geujak matuan, "Hai, hai, keunoe kajak lé i Daud hana keureuja sang lawét nyoe, tapi kok le keu péng i. Kupeutaba aneuk kèe tujoh manyam 17 i." Oh, lé, padum saboh ubé daerah nyoe ibloe? Padum saboh ubé dah? Na meu'en sang. Pakri neuteupeue. Saboh ubé mak, ubé 70 ribèe, dara 70 ribèe. Nyan ipeusingèt HP meunoe hai, ipeusingèt meunoe, ipeusingèt haya. Iteugon bak sagoe nyoe, iteugon haya. Kleng, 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 kleng. Sipreuk-sipreuk péng grik cok tan jeuet. Sipreuk-sipreuk péng grik. Maka mak meunyoe na aneuk neukalon geuh nyoe HP, neujak neutanyong, beutôi neutanyong. Meunyoe hana neueu HP, peungeut. Hai, peubuet nyang ka kleueng-kleueng sagoe nan. Kon mak, teungoh ku-eu Sinchan ipoh lé Doraemon. Mungken Sinchan ipoh Doraemon? Sang hana kan? Pane mak, teungoh kalon Wiro Sableng itiyueb lé Ninja Hattori, beutôi? Ka keuh mak pike nyoe nyan, maka nyan judi. Uroe nyoe lé aneuk tanyoe bak keudè, bak jalan kon lé meuratéb. Watèe teungoh jak, jackpot super win, jackpot super win, jackpot super win, you know. Neukhém maju pusaka ayah dum nyan. Geulet ma keuh dum ureueng peutamong judi nyan keunoe dum. Bak-bak meulasah uroe nyoe ka abéh ka rapat lé main judi dum. Uroe nyoe lam keudè kupi ka abéh main judi dum. Jameun ureueng main judi lam glé, teukeudi teungoh geuduek, teungoh meuramin, ijingeuk lé bui, ka paloe rapat sang, ijak bui keunan. Geu lé manusia ka paloe bui tiep meuplueng di bandum. Padahai bui pike ngon di sigoe plueng. Uroe nyoe hai mak bak keudè kupi beuneuteupue. Dum ureueng main chip game scatter, chip domino. Lôn pernah kutogor bak ureueng, gadoh laloe kah ngon chip. Pui jaweueb, "Oh, Teungku, ilôn kon masalah nyan, Teungku neuh." Putra chip. Ilôn hai kupike, até geukhém kakek meuhehehe. Meunyoe alasan khém kakek meuh, keu na kakek di rumoh kan? Tajak bak keudè, bak kakek teuh, keudè kakek droe teuh meuseu na kakek. Tabloe ruti 5000, kupi 5000, rukok 87 nyang bèe punggong na bèe babah. Tapuwoe keuneuk mang bah ribèe modal sampoe seupôt keutem khém. Keupeue teuh bak-bak judi? Saboh bé meuseu kupeugah bak droeneuh, tabloe 70 ribèe, ibayeue 700 bé meuseu. Tapeubloe keu jih 50 sibé, na lah péng meuseu 40 juta. Ho, ho péng nyan, tapo keuma teudong. Nyan péng hareuem, MPU geusahkan bahwa game chip domino ka geupeuhareuem. Tapi cukup le uroe nyoe aneuk muda hai mak nyang hana buet bak keudè uroe nyoe. Gadoh preh-preh boh seudeukah dum. Padé seudeukah ma inan dum. Nyan ata Cina peugah jameun, nyoe saboh saat geutanyoe akan jiprang balek lé Cina. Hai teupeu 8-0 ata lôn. Ipike Cina troh keunoe teuk, iba meuria meutumbak teuk. Ipike meunan jih. Ipike meunan uroe nyoe. Beudôh ureueng uli meutimbak teuh, thau, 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 beudé ié pane po. Ah, meunan-meunan buet. Geutanyoe ka iprang lé Cina nyang saboh bé 70 ribèe ata jih nyan. Bèk gadôh uroe nyoe preh cangguek putéh, cangguek itam, cangguek ijo, cangguek punggong geudum. Gadôh preh uroe nyoe ka mandum nyan, maka lôn peuingat syedara, saboh bé 70 ribèe. Meunyoe meukawen ngon tanyoe, iba geutanyoe péng nyan keupeue teuh. Ipuwoe aneuk keu geutanyoe, meutapajoh teuh péng hareuem nyan aneuk. Nyan judi! Judi! Meunyoe geutanyoe meunang geutagihan teuh, talo! Peunasaran, han putôh-putôh bah judi, lagèe kheun lé Rhoma, judi menghancurkan keimanan. Turi Rhoma. Pat tinggai. Turi nyoe, turi jih. Laba meuseu cewek ataupun cowok geutanyoe tunangan geutanyoe 70 bé meuseu bayeue, iba jeulamé tanyoe u rumoh. Alah, tapajoh geutanyoe, igureng meuseu ayam geprek, ipuwoe ayek somai. Pajoh geutanyoe, paih teungoh hamil geutanyoe ngon péng hareuem. Nyang keu nyan lheueh hamil singoh, meulahé teuk aneuk nyan dari péng judi, nyang keuh nyan aneuk bé. Nyang keuh nyan cucoe kakek scatter. Man bé peue arti bé, peue arti bé? Ciboh that, peue arti bé? Ah, bui! Nyan kon lôn peugah Teungku bak kamera, pak ureueng. Bé bui putra lom. Ah, bieng beli keudebu. Pike jih bieng. Pane na bieng inan ro. Nyan lôn peuingat, tanyong meunyoe linto hana keureuja, nyoe tanyong bak ureueng nyan. Meunyoe hana keureuja, beuhati-hati. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe ka udeb bak zaman now beuleuheun. Zaman now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Hai beutôi tu. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah, ka nyan ureueng inong. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan Anda, tapi pada dana rumah tangga Anda. Cantik, los, los, los je. Cantik itu butuh modal, bung, ka nyan mak. Até kudang orang beumeugiwang bacut. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabé han geubi. Padahai keuneuk bloe sabon sindui, nyak hi Syahrini. Sabon B2K, jak bloe, nyak kada bée geutiek, lam pageue neujak keudeh. Beuteupeue hai ureueng agam, peue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Istri nyang toe. Bentuk istri tena beuet lam raga geuh di. Istri nyang até teujak beuet, item jak beuet, nyan jeuet tabi bonus. Ladôm istri hana geutem keu nyan, puléh pu kibarah, peulagak-lagak muka sagai, peuglowing-glowing droe sagai. Seubeutôi jih meunyoe geutanyoe ureueng inong ka hana tari lé jeuet hai ureueng agam ho neuh, neujak ba bak salon jeuet. Tapi bék cit troh bak salon, ka neujak krut nyoe, alis nyoe neujak peugét alis badai nyan jeuet. Alis lumba-lumba meuteukena. Alis keukarah meulagée meukuprak bék. Han jeuet nyan. Ataupun geutanyoe uroe nyoe tajak modif, ka tadrebonding nyan jeuet. Hana mensyukuri nikmat Allah. Tapi taba keudeh-keudeh u salon sigoe-goe tiputéh muka-muka hana peue. Jaroe-jaroe taboh bingkang suang kan jeuet. Nyak putéh, nyak beureusi, nyak ikheun peue ikheun? Nyak peue? Ha, glowing. Ka, meuseu taba peurumoh u salon peuputéh roh hana peue, até tapo hana göt, meh sigoe teuk. Até peue keudua hana göt peurumoh, nyan bék beusalah cit, meh sigoe teuk. Até woe keulhée hana göt peurumoh geutanyoe, nyan bék beusalah peurumoh, ci pareksa mata, kadang mungken mata kureueng paih ka. Kadang na umu 52 thon ka, teuta peurumoh dua boh boh idong ka deuh. Beupané ék tapeupah tamodif nyan hana lé. Dan bék cit ureueng droe neukalon péng suami. Meunyoe suami peumasukan 50 siuroe, bék lakée 70. Bék na meungeue lagée artis, na ureueng ladôm. Saboh pesta, saboh bajée. Na lam gampông nyoe? Até péng buleuen geulakée Teungku Timu beureutéh beungéh geudong. Até pesta, saboh pesta, saboh bajée. Memang beda ureueng inong ureueng agam. Ureueng inong rayeuk peunasaran, ureueng agam rayeuk peurasa. Tanda neu ureueng agam meunyoe neuduek ngon ureueng laén bak Perancis nyan meuputa-puta, meuputa-puta lagée kaseng pungo nyan. Ureueng inong peunasaran rayeuk, hana patéh neu. Meunyoe ka geusok berarti jilbab warna pink. Igoe-igoe kawat beupink. Bajée-bajée beupink, lé-lejing beupink ureueng inong. Kamoe agam hana, neu. Meunyoe kamoe agam, meunyoe bajée meusok warna ijo, luweue ka boh gadong. Nyan kamoe hana peue. Tapi uroe nyoe cukôp bahya generasi ukalon. Meunyoe jameun igoe, peue igoe roh. Jameun ureueng-ureueng geupageue geutanaman, na tanaman lam rumoh geudong. Tapi aneuk jinoe igoe-igoe ka ipageue dum. Igoe peue keu nyan? Oh, igoe kawat daerah kamoe ideh. Péng suami meusti taeu cit. Ka geujak boh gobnyan igoe kawat geupageue bék itamong kaméng iduek lam lidah iduek. Óh lheueh nyan cok mutiara sineuk ka inoe glong inoe bak igoe, até khém nyak ble deuh. Nabi bak teungoh jareueng geuigoe Nabi tanyoe. Aneuk jinoe jiboh kawat ipeurapat igoe. Padahai igoe jareueng bacoh hana peue, até taéh malam, groh, mangat teubiet. Adak teukeudi tapajoh bada suem keunan. Hai, Nabi Muhammad nyan jareueng sakét. Doktor nyang ikirém keu Nabi Muhammad, doktor sakét. Doktor payah woe sakét. Nabi tanyoe hana sakét. Peue jeuet? Rupanya pola makan Nabi geujaga. Nabi han geupajoh ata seu-uem, geupeuduek beuleupie. Meuseu teukeudi seu-uem that geupot, geutanyoe hana. Meuseu teungoh musém ujeuen, na ureuëng croh meuseu bakwan, tajak laju bagah, seu-uem that bakwan, tacok bakwan, tapriek, tapajoh laju teungoh seu-uem, bagian pruh lam babah. Tapeugah teuh peunyakét meukumat bak minyeuk, bak ta'uet, langsong jeuet peunyakét. Kon nyoe. Nah, nyan bék, deungoe nabi-nabi geupeuleupie barô geupajoh, tanyoe kon bagian pruh labah tanyoe, labah tapruh. Jeuet keu buet. Nah, maka lôn peugah uroe nyoe nyan daerah kamoe, até ka na péng ka geuboh igoe kawat, geucok mutiara geulhat sineuk até lewat geurak nan. Ho neujak jak? Hah? Ho neujak jak? Kuak jak u pasi kling deuh. Peungkot neujak mita, eungkot keurisi kling lé deuh. Lawét nyoe hana lé péng geuh. Ka meuklieb igoe kawat nyan mutiara ka rhot. Até geujak rot kamoe, ho neujak jak, kujak keu mukuk. Man putrana lam lueng, kruek-kruek. Maka geutanyoe uroe nyoe bék jak meunan-meunan keudeh ureuëng gasien peugah droe kaya. Seubeutôi jih geutanyoe udeb nyoe gasien dan kaya sama keu nyoe Teungku di Timu. Ureuëng kaya uroe nyoe cukôp le péng geudum beunteupue, tapi na ureuëng kaya uroe nyoe hanjeuet pajoh lé makanan mangat keu nyoe. Di geutanyoe gasien uroe nyoe, teukeudi tajak bak-bak ureuëng na khauri, meunyoe peuduek sie kaméng, saboh bangkong tajép kuah sie kaméng meusapeue tan. Tapi meunyoe ureuëng kaya uroe nyoe geupajoh sie kaméng, langsong tinggi darah, ka nyoe? Neu uroe nyoe ureuëng kaya kot le péng, ka hanjeuet bloe makanan, payah bloe eungkot masén. Di geutanyoe gasien, cukôp hana péng teuh, taneuk bloe eungkot meuhai ka hanjeuet, payah bloe karéng. Berarti sama antara gasien kaya, di ureuëng kaya hawa geungkot mangat hanjeuet geupajoh kolesterol. Ureuëng gasien hawa geungkot mangat, gobnyan hana geubloe. Uroe nyoe neukalon ureuëng-ureuëng kaya nyang ka meutheun ék, teungoh-teungoh seumajoh meutheun ék, sigoe toh ék u Penang 15 juta sigoe toh nyan. Ureuëng gasien na deungoe, teukeudi meutheun ék ureuëng gasien, nan deungoe cupoh indon nyang gasien jak toh ék u Penang na. Ureuëng gasien meunyoe ka meutheun ék jak u likot rumoh, modal peue boh puték pot saboh mantong. Óh lheueh geupajoh boh puték lé ureuëng gasien, meunan geupajoh meubrah meuruwah. Tapi ci jok keu ureuëng kaya meutheun-meutheun ék uroe nyoe, pat deh, pajoh, pat deh, boh puték geujak u keudè, saboh tronton tabi hai teubiet. Maka garis bawahi, berarti peu kheueh kaya, peu kheueh gasien, nyan bandum sama. Nyang beda toh cit, nyang beutôi sayang Allah merupakan ureuëng-ureuëng ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mak, abu lôn, adoe lôn nyang berbahagia, nyang geukira ureuëng lé Nabi toh di ateueh peurmukaan donya nyoe, ci deungoe bacut teuk, ci bék neubeudôh. Peurtama, soe nyang kira ureuëng Nabi? Kheun Nabi lam hadis nyoe, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma na dua boh golongan. Ci simak. Nyoe biasa kon mak, até tapeugah masalah beuet, hon teungku, biasa teubeudôh ureuëng seu-uem rueng. Nyan tanda igoda lé Iblih. Meunyoe teukupeugah iéleumé nyoe ibeudôh ureuëng teunyok, neutunyok beuh. Meuseu Iblih ya inong neutunyok, "Blih inong, ah." Neutunyok ramé-ramé, ka igoda lé Iblih, nyan hidup beudôh ureuëng. Deungoe nyang kheun Nabi. Geupeugah lé Nabi nyang kira ureuëng adalah ureuëng nyang beuet dan tem seumeubeuet. Nyan, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya. Itu merupakan hamajon hamajin, krimu nyang idong bak punggong leumo cirét. Rupanya ureuëng han tem beuet nyan krimu. Teukeudi lam gampông nyoe han geutem jak beuet, teungoh geulewat ngon moto hayeue cukéh meunyoe nyan agam, bang krim. Meunyoe ya inong hana geujak beuet, gadôh likak ngon Honda X-Max, sôk kacamata lagée Syahrini gobnyan. Hana jak beuet, tunyok, kak krim. Peue krim nyang geudeungoe, ka pike kah kupeugah éh krim ilong. Kon droen hana neujak beuet, krimu. Nyan meunyoe tunyok krimu, krimu, aneuk hana jak beuet, boh nak aneuk krimu. Nan deungoe. Ét geutanyoe na teujak beuet, nyan ka ikira ureuëng. Oh teungku, lôn hana seumeubeuet paki teungku. Keunan aneuk i rumoh aléh ba ta sa peurunoe, nyan ikira ureuëng cit. Ladôm peue peurunoe aneuk teuh, meuteuyak beuet tan. Maka jak beuet droe, barô peurunoe aneuk. Ho neumak dum, cukup sayang uroe nyoe dum ureuëng hana lé geujak beuet. Geupike mada Al-Fatihah jameun ka kheueh nyan sagai ladôm. Cukup sayang uroe nyoe, Ureuëng-ureuëng nyang hana tem jak beuet, nyan amal ibadah geukeureujakan, nyan sia-sia mantong. Beuneuteupeu lôn peugah malam nyoe, sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon ibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut neuh. Teukeudi troh bak beuet droeneuh, iet groh, iet groh tari, nyan geukira ureuëng 60 thon geuibadah. Bék cit, teukeudi neuteupeue uroe Minggu beuet, nyan teukeudi malam Minggu peugleh-peugleh rumoh. Óh lheueh nyan beungoh Minggu peugleh-peugleh lampôh, jak ceumangkôi, reuncana éh bak beuet nyan hana sie. Nan deungoe? Nan deungoe mandum? Meunan cit bandum nyang na jamaah nyang ka troh keunoe malam nyoe, nyoe masjid kon kana apa nyoe? Ho Teungku Bayu, beuraya tipék bak masjid lawét nyoe nyoe. Peujeuet lôn peugah uroe nyoe cukôp le reuloh ureuëng watée seumayang gara-gara HP. Beutôi lagée Teungku bunoe peugah. Tapeurunoe nyoe i rumoh, iwoe rumoh, ibuka kitab laén, kitab Oppo, kitab Samsung, kitab Vivo. Teungku Bayu bunoe padub boh HP droeneuh? Saboh teungoh, ha? Saboh teungoh HP geuh nyan, saboh rét, saboh beuet peugah, saboh teungoh. Beres saboh teungoh HP geuh. Nya beuleuheun nyan, beuraya tuléh bak masjid, HP pada saat salat dinonaktifkan. That meuramah ban-ban nyoe kamoe bak meujak göt tari. Su HP ureuëng teungoh seumayang. Bak geudong ngon geuplueng ka teulat gobnyan meugeudong taju, Allahu Akbar. Teungoh-teungoh kheun, "Amin." Meutroh teupanggilan gobnyan tan geupeuleueh HP. Amlo koko. Amlo koko sama seukoto samjo dil barjani. Amlo koko geupeuleueh-peuleueh lôn-lôn, soe lé telepon dong seumayang. Amlo koko sama seukoto samjo dil barjani. Meme papi he kurari. Soe telepon lé nyoe? Fir bir bir he mai jani. Fir bir bir he mai jani. Paih sampéng na cewek mantan jameun mai jani, ka teuingat gobnyan lam seumayang, geujak ngon mai jani jameun ngon Honda Super Nyon rot lam lueng. Gara-gara geutanyoe ka rusak gob seumayang, di gobnyan geupeuleueng-peuleueng han lé, geupeuleueng-peuleueng han lôn lé, meutamah-tamah. Har khama yori kerari, ruk-ruk kejel, kejel la peunigari. Hihi, ikhé milikot, hihi, ikhé likot. Meubuet ikhé likot. Ka hana paih gob gara-gara tanyoe seumayang. Kutanyong bak ureuëng droe, "Ék desya nyang geutanyoe nyang peumusoh HP, ék desya teuh? Ék desya teuh Teungku Bayu?" Peue Teungku Bayu reh rok sabe. Teungku Timu. Meuganggu gob hana khusyuk seumayang, maka boh inong boh agam, nyoe bak masjid watée neujak seumayang, nyoe tulông peulon HP, keucuali HP-HP murah, kana HP-HP jameun nyang sasa nam nyan, nyan meunyoe teukeudi su nyan hana goyang teuh, teungoh troh telepon, sih, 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 su. Tapike lewat tikoh lagée HP nyang Teungku Bayu saboh teuk bunoe. Nyan teukeudi lam seumayang hana meuganggu gob nyan. Sih, sih, sih. Latih tikoh lewat biasa mantong. Meunyoe lagée bunoe lewat ka meuramah teuh. Meunyoe ureuëng-ureuëng ladôm mabök nyan goyang likot. Amlo koko sama seukoto samjo dil barjani. Meme papi he kurari likot nyan na ilmu. Pir bir bir he Hindustani. Fir bir bir he mai jani, lagée nyang salah kheun. Nyan meunyoe ureuëng hana ilmu. Maka meunyoe geutanyoe hana ilmu, dum ho harôh. Udeb musib lam meuseujid tagoyang. Teukeudi tanyoe hana ilmu, idong gob seumayang ikeue meuseu. Teukeudi na toke-toke, inoe toke-toke bak-bak keudè uroe nyoe. Toke-toke glosir, na bajée geuibi, beurati bak-bak meubloe nyan. Ituléh ilikot bajée meuseu, ilikot bajée ureuëng meukat glosir. Gobnyan han geujak, geujak keunan geusok bajée ibi. Meutuléh ilikot nyan, Oreo meutuléh. Ureuëng hana ilmu ilikot. Allahu Akbar. Hah? Oreo. Diputar, dicilet, dicelupin ingat geuh. Lam seumayang hana ilmu. Nyan ka hanjeuet lé hansa. Meunan cit bak dong seumayang dia hana ilmu. Allahu Akbar. Bak taeu ikeue, hemaviton bak bajée gob. Atau ilikot halkum gob, hemaviton meutuléh. Meunyoe hana ilmu tanyoe, "Hah? Hemaviton? Pat lé tuléh jreng?" Até tuléh jreng nyan keuh meuramah. Padahai meunyoe na ilmu bak takalon, hermafriton, oh lam seumayang, nyan jeuet tarek lom. Le that-that jigoda lé Iblih uroe nyoe geutanyoe bak-bak rukon, beuningat lôn peugah malam nyoe. Toh rukon, contoh bak Al-Fatihah nyan rukon, cukup le goda ureuëng bak Al-Fatihah. Até troh bak Al-Fatihah, geutanyoe peue nyang gadôh inan meuteumeung, ka nyoe mak. Bak-bak dayah gadôh Pepsodent, inan cit meuteumeung lam kamba si Ani kuculok bunoe. Nyang ureuëng droe nyang udeb bak dayah cukôp rahmat, bèk teubiet-teubiet lé. I luwa kakak droe uroe nyoe ka abéh rusak. Gadoh laloe ngon TikTok, neukalon uroe nyoe kon masalah gara-gara TikTok uroe nyoe banjir-banjir, tapi banjir adalah bala daripada Allah Subhanahu wa Taala. Soe salah? Ureuëng-ureuëng ka abéh meudosa ngon Allah. Uroe nyoe bak TikTok deuh aurat, uroe nyoe goyang-goyang, ria uroe nyoe bak TikTok, sehingga geupeuingat uroe nyoe dum bala teujadi di Aceh, banjir meutrot-trot. Jareueng takalon banjir di Aceh nyang lagèe-lagèe nyoe, sampai troh karab buleuen 2 mantong banjir. Apakah ini adalah sebuah kesalahan daripada siapa? Pertanyaannya nyan na bak droe teuh. Soe salah? Nyan bandum salah generasi-generasi uroe nyoe nyang hana lé ilmu agama, sehingga urat malèe ka abéh putôh. Uroe nyoe han turi lé agama, sehingga meunyoe biet agama hana galak lé di bumoe Aceh, nyoe agama Islam akan jibinah u daerah laén, persis lagèe pada di daerah-daerah laén uroe nyoe, termasuk daerah-daerah Spanyol kiban Islam jameun. Tapi uroe nyoe Islam ka jiplueng u nanggroe-u nanggroe laén. Cukôp ya lôn, Islam nyang na di Aceh akan jibeurangkat u nanggroe nyang laén. Maka sigohlom geutarek keubeurkatan Al-Qur'an, keubeurkatan ilmu di bumoe Aceh, ureuëng droeneuh nyang na lam dayah, bèk teubiet-teubiet. Teukeudi kadang teujadi kiamat donya, teukeudi meuninggai lam dayah, nyoe ureuëng droeneuh adalah meurupakan asoe syeuruga. Takbir sigoe. Iban takbir, pi Allah Akbar. That kreueh tapeugah bah, Allahu Akbar. Idéh awak kah dum. Ibu gon laju, tadi takbir, Allahu Akbar. Maka meunyoe meuninggai neuk tanyoe inai dayah, nyan geutanyoe ka jroh that-that ketimbang meuninggai luwa. Ét pahala syahid ka na ketimbang caheueng teuk. Tapi bèk le-le that ka pajoh Indomie bak dayah nyan teuk, keunong lambung. Na ka deungoe? Jinoe bak kah makanan malam Indomie boh manok, Indomie boh manok, Indomie meujeuet teuh boh manok teuh. Ngantoe-ngantoe makanan. Jadi bak Al-Fatihah cukôp le reuloh ureuëng, maka ureuëng-ureuëng nyang bahagia meurupakan ureuëng-ureuëng nyang na ilmu peungeutahuan. Meunyoe na ilmu geutanyoe, na taseumbahyang, insya Allah geutanyoe seumbahyang geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Hai, hon mandum. Bak Al-Fatihah lôn kalon le that salah ureuëng, ban nyoe lôn teumeung duai. Nyang hai bak geudong, padahai Al-Fatihah peue rukon dah? Al-Fatihah peue rukon dah? Al-Fatihah peue rukon dah? Rukon? Kak droe kak nyoe Al-Fatihah peue rukon dah? Rukon. Beutôi rukon, peue rukon? Rukon? Rukon qauli, ha? Ilée. Arti qauli kan perkataan kan? Le ureuëng meunoe hai, até bak rukon qauli, bak Al-Fatihah. Bèk ilée keuneuk tanyong ék sah meunan. Ilôn na kudai sampéng ban-ban nyoe. Rab tampai. Padahai rukon qauli nyan ban-ban ileumèe di jinoe. Padahai kan beumeuséh-séh kan. Secara sir beudeungoe ngon peue? Peue nyoe ka meunan? Bismillahirrahmanirrahim. Ka meunan kan? Bèk sir rayeuk that. Bismillahirrahmanirrahim. Igoe tan geusikat. Virus corona habéh po teuh gob dum. Ka. Jadi, Al-Fatihah nyan rukon ka? Maliki yaumiddin. Beumeuséh. Iyyaka na'budu. Bèk sik meunoe dan peurunoe. Kiban sagoe nyan. Inoe pih that udép ka seulama corona. Bèk nyan rukon qauli, nyan perkata. Maka meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tajak beuet, hana muphom cukôp le reuloh ureuëng, maka le that-that lôn teumeung uroe nyoe aneuk muda jak bak-bak teumpat jak rekreasi, ék moto ramé-ramé jak u Batèe Iliek, troh keudéh seumbahyang idéh bak-bak musala, até itukui seumayang, Allahu Akbar, meudeuh teuprincon punggong ilikot. Keuneuk tanyong, meunyoe hana ilmu teuh, até itukui, isok luweue, ijak meu'en, deuh princon ék sah seumayang? Adak meuna kumé somai seuuem keunan kuat tiek sineuk até sujud. Beuna hai sujud di punggong cukôp itam inong meuli keuliek. Keuneuk tiek sineuk somai nyang seuuem bam ku. Kok bahaya uroe nyoe aneuk muda tan ilmu kabeh di uroe nyoe kajak seumbahyang hana mampu. Seumbahyang tanyoe, seumbahyang jih. Beuteupeue nyan nyang meureumpok yaitu leutih. Na ureuëng kadang geujak beuet puka adék-adék bak dayah até geupeurunoe fa tafsir. Na u keu mubtada, huköm mubtada marfu', alam rafa', dhammah daripada akhirnya. Até troh bak marfu', igaré ulée ka meurafu' ijih hanjeuet-jeuet di. Nyan neupeuduek niet lhée boh até neujak beuet. Nan deungoe. Meunan cit keu ureuëng luwa, meunan cit keu adék-adék troh keunoe bak teungku di timu. Até tapeurunoe A, B jaweueb. Rumbang tapeugah, rumbong ideungoe. Na lhée boh niet di ujong ceuramah geutanyoe biyeu teuh teuk ka poh 12 lewat. Na lhée boh niet tapeuduek nyak meuleukab iéleumé geutanyoe. Ci deungoe, nyoe bahagia bagi ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe nyoe dan teumeung deungoe nyoe. Na lhée boh niet tapeuduek até tajak deungoe bagi mak-mak deungoe surah peue, entri surah peue. Peue uroe inoe beuet ureuëng inoe? Uroe Jumat, uroe agam peue uroe? Malam Rabu, uroe agam keunan ladôm, nyang jak beuet deungoe surah peue? Meunan cit ureuëng inong, nyang jak beuet keunan ladôm. Até tanyong lakoe, "Pat neuwoe?" "Alah hai abang, kuwoe jak deungoe beuet." "Alah abang, cukôp lagak geusurah lé teungku nyan tu." Putra geupeugah, "Nyan nyang bék tanyong lé ka tuwoe ku." Até troh rumoh ka tuwoe, maka na lhée boh niet neupeuduek jisimak. Nyak bék tuwoe neulé na paka duek, siat teuk. Simak, nyang peurtama tapeuduek peue meunan bak taneuk jak beuet, tameuisyarah lam até meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Na meunan beurokon? Na meunan beurokon? Na meunan beurokon? Pane beurokon meunan keuneuk jak beuet ka jak laju nyak ibi péng BLT roku. Nyak ibi péng PKH nyak kira ureuëng beuet bék lé meunan. Jadi geutanyoe nyan phon taniet. Taniet taseutôt keuridaan Allah Subhanahu wa Taala. Ci ulang sigoe sapo kiban taniet tajak beuet phon. Lam kawan rahma-rahma hai ngon ni. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé aga. Satu, dua, tiga. Hai, bék ilée, ureuëng agam ka abéh geuwoe dum nyan. Ureuëng agam ho geudum. Ho geudum ureuëng agam. Satu, dua, tiga, ureuëng agam tiga. Ya, meunang ureuëng inong malam nyoe, beureh ureuëng inong. Ureuëng agam sang lé payah cagruk meunan uroe. Nyang keudua peue taniet? Taniet untuk tapeudong agama Allah. Beurati lôn ulang dek nyang keusah peue dek reh droe ku. Hai mak, hai adoe, hai teungku, meunyoe taniet untuk taseutôt ridha Allah, meunyoe meuteumeung ridha Allah, yakinkanlah geutanyoe akan mudah tadapatkan ilmu agama. Meunyoe ureuëng ka geubri ridha Allah, meudum Nabi Muhammad tamong syeuruga, kon kareuna titel neu rasul, akan teutapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Beurati tanyoe mandum jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Nyang keudua, taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhée, taniet untuk taprang, cuman jahé nyoe bék muphom jahé boh halia kon. Ladôm ureuëng tapeugah meunoe jahé, hah, jahé. Geupike jahé boh halia kon nyang kon. Jahé keubodohan nyang na bak tanyoe. Cuman mulai jinoe bék cit bak neujak beuet, neujak kheun bék, bak neujak bak honda bham neujak beuet. Neukheun rayeuk, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Nyang keudua, ya Allah, untuk kupeudong agama Droeneuh. Nyang keulhée, untuk kuprang jahé." Ijingeuk lé jicém burông, sang brat vaksin kali nyoe kak nyan. Hana payah niet meunan, nan deungoe dum mak. Nan deungoe dum. Jroh that-that memang ureuëng droen ka troh keunoe. Óh lheueh nyan deungon na tajak beuet geutanyoe akan tajaga dum ubé nyang na aneuk-aneuk teuh bak rumoh. Geutanyoe tateupeue bahwa desya, maka uroe nyoe mak, meunyoe tapeugah bunoe cit teuga, leubeh teuga lom, yaitu peukara nyang dapat meurusak, yaitu pola pikir manusia deungon peuracon putra jinoe. Putra jinoe peuracon tanyoe dum. Saboh teuk putra nyang agam-agam dum, yaitu sabu, daerah kamoe na nyang ka meuramah, woe rumoh hai. Huh, raya that buya bintéh lagoe, keu cicak buya ipeugah, kareuneng. Meureumpok jamok, jamok ibi saleuem sinoe. "Assalamualaikum, he raja jamok. Ho kau hok peue kayak mita? Asai ié kupi jeuet keu baja, kutot panyöt mata kuseupôt watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam keulu kapap gu kah i luwa." Keu jamok ka ibi saleuem. Na bahya aneuk teudu uroe nyoe? Na bahya teuka? Maka deungon geutanyoe uroe nyoe na tayak beuet ilmu agama, yakinkanlah Allah akan neujaga geutanyoe. Di peunghujong geutanyoe peugah haba malam nyoe, beutingat teuh bahwa geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe taseutôt, yaitu ridha Allah, taseutôt syurga. Dan seumoga nyang ka troh keunoe malam nyoe beumeuteumong sukses neubri lé Allah. Neuk, lôn peugah arti sukses di ujong dakwah geutanyoe. Jadi simak, sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan, akan tetapi sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan di dalam hidupnya. Meunyoe tayak peugah, ureuëng sukses bandum ék geubloe, tuke kulkah uroe nyoe dumbu ék bloe, gara-gara meuhai dum tanoh blang, gara-gara awaknyan uroe nyoe, maka ureuëng sukses merupakan ureuëng-ureuëng yang mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Mudah-mudahan geutanyoe ka troh keunoe malam nyoe beuteugolong keu dalam golongan ureuëng-ureuëng yang mendapatkan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Keusimpulan bak malam nyoe, meunyoe geutanyoe pangée udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, peurlindungan pada uroe nyang panas, peutunjuk daripada keusesatan, maka beuseuring-seuring neubaca Al-Qur'an, karena Al-Qur'an itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan geutanyoe uroe kiamat kelak menjadi ureuëng-ureuëng yang mendapatkan undangan Allah tatkala geutanyoe tamong lam syurga Allah di padang mahsyar, beugeuhôi geutanyoe deungon seubutan nyoe, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Peue arti nyoe? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kamu kepada Tuhanmu dengan hati yang ridha dan diridhainya. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku, kata Allah. Wadkhuli jannati, dan tamong oleh gata ke dalam syurga lôn." Neuk nyang ka na bak dayah, beuseuring meudoa keu mak beuh. Meunyoe droe keuh bak dayah seuring meudoa keu mak, yakinkanlah aneuk nyang akan singoh gata peulahé u donya, ho neumak item meudoa keu droeneuh. Meunan cit ya agam-agam, jak beuet beujeumot bak teungku di timu. Ureuëng chik gata seunang neuk untuk tatulông nyang ka geupeulahé gata di ateueh peurmukaan donya nyoe. Meunyoe uroe nyoe gata neuk han tatem meudoa keupada aneuk, aneuk-aneuk droeneuh singoh, meunyoe uroe nyoe droeneuh han tem meudoa keupada mak nyang ka na mantong disinoe, tapi yakinkanlah saboh saat droeneuh akan peureunah item meudoa lé aneuk geutanyoe singoh. Neuk, maka mari sama-sama jinoe tameudoa bak Allah agar geutanyoe meunjadi aneuk-aneuk nyang soleh dan nyang geupanggil lagée tapeugah saat nyoe meunjadi ureuëng-ureuëng nyang teunang neuhôi lam syurga Allah. Na peureulée neuk? Mudah-mudahan nyang ka troh keunoe bandum beurôh lam golongan ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Wa may yuti'illaha wa rasula," sibarangkasoe nyang taat kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, "faulaika ma'alladzi an'amallah," maka mereka tersebut akan bersama dengan ureuëng-ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Toh teuma ureuëng nyan, "alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wasalihin." Mudah-mudahan geutanyoe mandum neuk beujiôh daripada mara bahaya, yaitu daripada pengikut-pengikut nyang teungoh seurang Islam. Islam akan terpecah 73 bagian, 72 ahli bid'ah ataupun sesat, saboh nyang geukira ahli sunnah wal jamaah. Akan tetapi, Iblih akan jidong rot peureuté-peureuté ajaran sesat. Cukup le troh ajaran sesat uroe nyoe, maka geutanyoe uroe nyoe peureulée peuubat até. Dan bak malam nyoe lôn keuneuk peugah bacut teuk, na ureuëng nyang akan tusoe droeneuh tamong syeuruga. Neutusoe droeneuh tamong syeuruga soe? Tusoe. Tusoe. Ureuëng droeneuh nyoe na nyang tusoe soe tamong syeuruga. Syeuruga kah ureuëng droe, neuraka kah ureuëng droe, na nyang tusoe, neupatéh? Neupatéh? Soe, soe? Pane teungku i timu droe soe? Nyoe hai nyoe. Peue? Nyoe. Até. Siat teuk woe u dayah, ya agam-agam nyang woe mantong luwa meuwot tanyong bak sagoe mintih teuk. Até. Syeuruga kah lôn até, neuraka kah lôn até? Meunyoe hantom ibadah ka ijaweueb lé até, pane kah syeuruga kah neuraka kah? Ijih ituri, até nyoe ituri. Jujur that até, até nyoe adalah raja dan seuluruh nyoe mandum adalah bala teuntara. Peue nyang ipeugah lé jih? Ya, lé até, maka jaga até. Maka peue ubat até? Ubat até nyoe hana bak rumoh sakét, ubat até nyoe hana bak teumpat apotik, bék reuncana jak, hai dok, toh ubat dengki 15 ribée hana. Ubat dengki, ubat ria, ubat teukabô, ubat até nyang na adalah lam Al-Qur'an. Toh bukti lôn peugah, sebagaimana Allah berfirman, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa huda wa rahmatul lil mu'minin." Geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhan nas, wahai segala manusia, qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu mau'izah, pelajaran, mir rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifaa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peue mantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe." Peue teuma peunyakét lam dada geutanyoe? Wa huda wa rahmah. Al-Quran menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Peue teuma peunyakét nyang gadôh lam dada geutanyoe? Nyang keuh peunyakét gob ék gaji, geutanyoe ék darah teuh. Gob bloe keulukah, geutanyoe seuuem teuh. Teuleubeh-leubeh gob bloe Honda baru, krot muka-muka teuh geutanyoe. Teuleubeh-leubeh gob bloe Honda, jilbab syar'i, sakét iek teuh geutanyoe. Ureuëng nyang gét gob bloe Honda Scoopy, tajak pakat jieb kupi bereh. Bék até gob bloe moto barô, ka krot lé muka, pane nyan, nyan keumpeng sabu-sabu nyan. Nyak meudeh teutangga teuh bloe moto meurasa seunang teuh, teukeudi toh ujeuen malam, talakée moto teutangga geutanyoe keu nyoe teuh. Tajak ba aneuk teuh bak rumoh sakét. Ladôm beu-o teuh ureuëng. Ladôm beu-o teuh ureuëng. Até tabi sigoe siat meulakée. Keu nyoe Orizal TV? Bék tuwoe subscribe na mandum. YouTube Orizal TV deuh lôn singoh inan. Ureuëng droen deuh. Lheueh keudeh sigoe. Ipike peue nyoe burông putéh-putéh mandum kon. Nyan eu deungon neuteupeue bahwa baca Quran beuseuring maka akan puléh até nyoe. Meunyoe geutanyoe ka puléh até, nyan keu nyan geutanyoe geubri rahmat Allah. Apa itu rahmat? Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayang-Nya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, petunjuk, perlindungan, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Maka, mari sama-sama tameudoa bak Allah, geutanyoe beurôh lam golongan ureuëng-ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan. Dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, dan daripada kejahatan lainnya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia. dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami. Dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Umi lôn nyang berbahagia, syedara lôn bandum, saboh peusan lôn di akhir geutanyoe ceuramah malam nyoe, i donya nyoe beuyo neudeungon lhée boh golongan. Ureuëng chik teuh, lheueh nyan soe lom? Soe lom? Ha, gurée-gurée. Mak, ayah. Ha, meunyoe tanyoe ho neumak nyang ka neujak beuet keunan, sikrek alih ba geupeurunoe keu aneuk tanyoe nyan gurée. Maka meunyoe gurée hana jihormati, daerah kamoe le keujadian, hana bahagia udeb. Adak bahagia, bahagia siat. Maka beuleuheun-leuheun that ngon ureuëng nyan lhée, nyan na keuramah bak ureuëng nyan geutanyoe. Deungoe dum neuh. Keu gurée beuhormati. Adak teukeudi woe-woe gampông siaga beuna sigoe gurée. Na deungoe? Meunan cit mak nyang ka neumeugurée ngon ureuëng nyan, nyan meurupakan ureuëng nyang geupeumulia lé Allah dan ka keuramah ureuëng nyan keu geutanyoe. Beuleuheun-leuheun. Neukalon na ureuëng ka beurhasil, tapi hana geusayang keu gurée, nyan beurhasil siat takalon. Ujong meurana. Maka, meunyoe peureulée keumeunangan udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, sayangilah orang tuamu dan sayangilah juga kepada gurumu. Meunyoe biet na salah lôn, ka neupeumeu'ah dum? Ha, teugok-teugok neupeumeu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.